Kembali lagi ke channel Studio NS Production dalam rancangan Eksplorasi Misteri Mistik. Assalamualaikum. Saya Nazri Saleh, hos anda. Hari ini, saya akan menceritakan tentang sumber maklumat yang kami perolehi dari kaedah ilmu kebatinan secara Islam iaitu Al-Haq. Jika anda tidak suka dari sumber tersebut, sila berhenti menonton video dari channel ini. Menurut Islam, Gunung Kaf merupakan gunung yang disebutkan dalam beberapa hadis dan sastra Islam. Namun, perlu diingat bahawa informasi tentang Gunung Kaf tidak begitu banyak dan beberapa tafsiran yang berbeza. Dalam beberapa hadis, Gunung Kaf disebutkan sebagai gunung yang sangat tinggi yang mengelilingi dunia dan merupakan salah satu dari 7 lapis langit. Beberapa sumber menyebutkan bahawa di balik Gunung Kaf terdapat alam semesta lain yang tidak diketahui oleh manusia. Gunung Kaf juga sering disebut dalam konteks mitologi atau kisah-kisah rakyat Islam yang berkaitan dengan perjalanan spiritual atau pencarian makna. Kisah-kisah ini sering memiliki unsur simbolik dan perlambangan yang mengajarkan nilai-nilai moral dan kebijaksanaan. Namun, penting untuk diingat bahawa kisah-kisah mengenai Gunung Kaf lebih bersifat simbolik daripada secara makna tersurat. Islam mendorong umatnya untuk fokus pada ajaran-ajaran utama seperti keimanan kepada Allah, akhlak yang baik dan amal soleh daripada terlalu terpaku pada kisah-kisah simbolik yang mungkin sukar untuk difahami dengan pasti. Gunung Kaf adalah salah satu elemen mitos dalam tradisi Islam yang memiliki beragam tafsiran di dunia Islam. Meskipun kisahnya lebih bersifat simbolik daripada nyata, ada beberapa hal menarik yang dapat dibincangkan lebih lanjut. Pertama, makna simbolik. Gunung Kaf sering kali melambangkan batas antara dunia kita dan dunia lain yang tidak diketahui, seperti alam gaib atau dunia akhirat. Ini juga dapat difahami sebagai perwujudan pengalaman spiritual yang mendalam dalam pencarian tujuan hidup atau pengetahuan tentang keberadaan Allah. Kedua, kaitan dengan perjalanan spiritual. Dalam beberapa cerita dan teks Sufi, Gunung Kaf menjadi tujuan perjalanan spiritual para pencari kebenaran. Para Sufi berusaha mencapai puncak Gunung Kaf dalam pencarian kesatuan dengan Tuhan atau untuk mencapai tingkat pemahaman yang lebih tinggi tentang realiti. Ketiga, asal-usul
dalam mitologi pra-Islam. Beberapa ahli berpendapat bahawa asal-usul Gunung Kaf berasal dari mitologi pra-Islam atau tradisi Persia kuno. Dalam mitologi Zoroastrian misalnya, terdapat gunung yang mirip bernama Alborz yang dianggap sebagai batas antara dunia manusia dan alam gaib. Keempat, hubungan dengan Al-Quran dan hadis. Walaupun Gunung Kaf tidak disebutkan secara tepat dan jelas dalam Al-Quran, beberapa ulama berpendapat bahawa ada hubungannya dengan ayat-ayat yang menyebutkan gunung-gunung sebagai penyangga atau penampan bumi. Hadis-hadis juga menyebutkan tentang Gunung Kaf, meskipun sumber-sumber ini seringkali tidak terlalu jelas dan ada kalanya bersifat kontroversi. Kelima, ragam kisah di berbagai budaya. Selain dalam tradisi Islam, Gunung Kaf juga disebut dalam berbagai mitologi, seperti dalam mitologi Persia, India dan Turki. Setiap budaya memberikan pandangan unik terhadap gunung ini sesuai dengan kepercayaan dan nilai-nilai mereka. Penting untuk diingat bahawa Gunung Kaf, seperti banyak elemen simbolik dalam agama, memberi ruang kepada berbagai tafsiran dan pandangan. Bagi umat Islam, penting untuk memahami pesan dan ajaran agama dengan mendalam, sambil menghargai keragaman perspektif dan pandangan yang ada dalam tradisi Islam. Namun tidak ada maklumat khusus mengenai hadis Nabi yang secara spesifik berkaitan dengan Gunung Kaf. Sebagai peringatan, walaupun ada beberapa hadis yang menyebutkan tentang Gunung Kaf, penting untuk kita mengambil kira dan pertimbangan tentang kebenaran hadis tersebut. Jika kita tertarik untuk menemukan hadis-hadis Nabi Muhammad SAW yang berhubungan dengan berbagai perkara, saya sarankan untuk merujuk terus kepada kitab hadis dan sumber-sumber Islam yang dipercayai seperti Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abu Daud, Sunan At-Tirmizi dan lain-lainnya. Pastikan sumber-sumber hadis tersebut dari ulama atau cendekiawan Islam untuk mendapatkan pemahaman yang lebih mendalam tentang hadis-hadis yang berkaitan dengan Gunung Kaf atau topik lainnya dalam Islam. Pastikan rujukan kita bergantung kepada sumber-sumber yang sahih dan dipercayai dalam meneliti tentang agama dan bukan termakan dari hadis palsu. Semoga kita semua terselamat dalam mencari ilmu. Amin. Jom sertai ahli channel Studio NS Production dalam rancangan eksplorasi misteri mistik ini dengan klik butang join di bawah video ini atau klik link pada bahagian description. Ada 4 pakej yang disediakan. Penerangan lebih lanjut akan diterangkan apabila anda klik butang join sekarang. Sokongan anda sangat membantu channel ini. Itu saja video untuk kali ini. Terima kasih kerana tonton dari awal sehingga ke akhir. Jumpa lagi pada video yang lain yang lebih menarik, insya-Allah. Assalamualaikum.